Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. W tym roku po raz pierwszy wypróbowuję przepisy na dynię na słodko. Przygotowałam już pyszny dżem, a dziś zrobię tartę z dynią. Upiekę tartę na kruchym cieście, następnie dynię uduszę razem z cukrem i odrobiną soku z cytryny na patelni. Powstanie pyszne, słodkie pire, które nałożę na upieczone, kruche ciasto. Następnie udekoruję malinami i świeżymi listkami mięty. Zachęcam Was gorąco do wypróbowania tego przepisu i zapraszam też po więcej na www.pozytywnakuchnia.pl. Zmrożone masło ucieram na tarce o grubych oczkach. Następnie przesiewam mąkę przez sito. Dodaję też sól i cukier. Bardzo delikatnie mieszam wszystkie składniki. Stopniowo dolewam wodę i szybko zagniatam ciasto. Odstawiam ciasto do schłodzenia na około 1 godzinę. Dynię upiekłam w kawałkach folii aluminiowej w piekarniku przez 45 minut w 200 stopniach Celsjusza. Teraz zasypuję ją cukrem na suchej patelni. Dodaję pokrojoną na plasterki, obraną ze skórki brzoskwinię i prażę całość, rozdrabniając drewnianą łopatką. Kiedy masa dyniowa jest już gładka, rozrzedzam ją sokiem pomarańczowym lub cytrynowym i odstawiam. Na wysmarowaną tłuszczem formę do tarty wykładam ciasto. Dziurawię je gęsto widelcem, żeby podczas pieczenia ciasto nie unosiło się i nie opadały mu boki. Wstawiam do piekarnika nagrzanego do 220 stopni Celsjusza i piekę przez około 20 minut. Na schłodzone ciasto wykładam masę dyniową i dekoruję wierzch malinami i listkami świeżej mięty. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam serdecznie na pozytywnakuchnia.pl.